Yate lan gambar 16 takita ya Puang Yesus didarra. Yate Puang Yesus angga mea ma'palako mapia anna ta' ia den uppalako dosa. Yate Puang Yesus uppatudu kia menda tu Puang Allah Ta'ala. Puang Yesus morai anna angganna ra ma'rupa tau uppatongan Puang Allah Ta'ala. Puang Yesus uppalambi' te lako to buda kumua angganna te manusia ronno asammi tama dosa. Sapo yate mai to buda kakiara-arai, anna lao mala tu Puang Yesus. Yate Puang Yesus nagasa'i anna natikkudui'i anna napetawa-tawai. Sapo yate Puang Yesus ta' den nabala'i. Ma'akari? Aka yate Puang Yesus morai ya madarra susi tu dio anna malara untanggung kasalaanna ma'rupa tau. Yate lan gambar 17, Puang Yesus dipalangan kayu salib. Yato namakkami te lako to buda undarrai te Puang Yesus, naalami anna nanasalibkanni dao mesa' kayu disanga kayu salib. Sapo napa'pakitanni Puang Allah Ta'ala kumua kamateanna te Puang Yesus la ussonda tu angganna kasalaanna ma'rupa tau. Yate Puang Yesus natanggung ngasammi tu angganna dosa-dosamu ya'i anna dosa-dosaku sae lako matena. Yake ta'akui ya tu dosata, anta tapatonganni tu Puang Yesus, la napasalama' kia. Morai roko ya'i la uppatonganni tu Puang Yesus? Morai roko ka la ma'kurre sumanga' tu lako Puang Yesus, tu makkami untanggung ngasan dosa-dosamu? Lan gambar 18, tuomi sule tu Puang Yesus. Yato namatemi Puang Yesus dao kayu salib, den mesa' solana ukkubur i te Puang Yesus. Yate Puang Yesus nakubur illan mesa' liang dao tanete ma'batu-batu. Anna mane yate kuburna natutu'mi batu kasalle. Tallung allo makkanna tu dio, saemi te Maria sola-solana lako kuburna Puang Yesus. Sapo ta'mo den Puang Yesus, angga mora malaikat. Nakuamo te malaikat, ta'mo dengan Puang Yesus inde te. Puang Yesus tuomi sule. Na sae lako temo Puang Yesus tuo. Yake ma'sambayangki lako Puang Yesus, naperangi tu sambayangta, anna naperhatikanni tu katuoanta. Yate lan gambar 19, Thomas. Yatonna tuomi sule Yesus dio mai alla'na to mate, buda tau sitammu Puang Yesus. Anna sipa'kada te Puang Yesus. Dengan mesa' passikolana ta' dengan disanga Thomas, yato anna yate Puang Yesus uppa'pakitan kalena lako to buda, ya ta'mo ya napercaya te Thomas e kumua Yesus tuo sule. Nakuamo Thomas, iake ta'pa kukita tu lalan pasok dio limanna, innang ta'sa den la kupatongan kumua tuo tonganni Yesus dio mai alla'na to mate. Yate Puang Yesus sae lako Thomas, anna napakitanni tu lalan pasok dio limanna. Anna mane ri pole napatongan Thomas, kumua tuo tonganmi ya Puang Yesus sule dio mai alla'na to mate. Aka nakitami tu lalan pasok dio limanna. Sapo yate Puang Yesus morai anna tapatonganni angganna kada-kadanna moi ta'pa den takita. Gambar 20, Puang Yesus teka'mi langngan suruga. Yatona makkami tuo Yesus sule dio mai alla'-alla'na to mate, 40 allona makkanna tu dio, umbawaimi passikolana teka' langngan mesa' tanete. Ma'kadami tu Puang Yesus lako angganna passikolana, iatu temo la langnganmo suruga. Iake malemo, la mupalambi' asanni tu angganna kada-kadangKu lako angganna ma'rupa tau. Pokadan nasanni kumua Aku te'e makkamo disalibkan, aka la Kutanggung ngasang tu angganna dosa-dosana ma'rupa tau. Angganna tau to umpatonganNa' la dipa'dei asang tu dosana. Iamotu tau la mala torro solana dao suruga. Makkanna nakua tu dio'o, nakitami passikolana iate Puang Yesus terangka'mi langngan suruga. Mane saemi te dua malaeka' anna ma'kadai lako passikolana Puang Yesus. Pissan attu dako' iate Puang Yesus la sae sule. Iake saemi tu Puang Yesus, la naakka' asammi tu tau angganna to umpatonganni la naakka' langngan suruga. Morai rokoa'i la umpatonganni tu Puang Yesus, anna malari dako' naakka' koa'i langngan suruga? Gambar 21, kayu salib. Iatu kayu salib umpakilalaki' lako pa'kamasena Puang Yesus. Iatu Puang Yesus tae' ia namadosa. Sapo morai ia didarra anna matei sae lako disalibkan. Aka la untanggungi tu angganna hukuman dosa-dosata, iamoto dosamu ia anna dosaku. Iatu anna makkami mateo, tallung allo tallung bongi tuomi sule. Anna tekamo langngan suruga. Iatu temo Puang Yesus morai tarru' ia la ungkamasei tu to umpatonganni. Iake ummakuiki' tu angganna dosa-dosata, anna dipatonganni tu Puang Yesus, angganna dosata la napa'dei asang. Namane pole dako' la malakia' torro sola Puang Allah Ta'ala dao suruga. Gambar 22, dua lalan. Nakua tu Puang Yesus den dua lalan. Iamoto lalan kalua' anna lalan si'pi'. Angganna tu ma'rupa tau, iatu anna didadianni dio asang tu lalan kalua'. Iate lalan kalua', iamo lalan lako hukuman, iamo naraka tu ta' mala pi'de. Iake den mesa' tau umpatongan Puang Yesus, anna napalaku asang tu angganna parenta-parentana, iamotu anna pindami dio mai lalan kalua' lu lako tu lalan si'pi'. Aka iate lalan si'pi'e, iamotu lalan lu lako suruga sola tau Puang Allah Ta'ala. Morai rokokaya'i umpatonganni tu Puang Yesus, anna menono' rokoa'i lu tama te lalan si'pi'? Iake morai koya'i, kuaya' lako Puang Yesus susite. Puang Yesus, mengakuna' kumua aku te'e to madosa. Kupatonganni kumua Puang Yesus mate dao kayu salib, aka la untanggung tu angganna hukuman dosa-dosaku. O Puang Matua, pagarrisanna' dosaku, anna mubakarui tu katuoangku. Moraina' la torro sola Puang Allah Ta'ala dao tangngana suruga. Kurre sumanga' Puang Yesus. Amin. Iake mukua tongan-tongannia' susito lako Puang Yesus, Puang Yesus ummakka' koa'i mendadi anakna Puang Allah Ta'ala, anna Puang Allah Ta'ala mendadi ambe'mua'i.